Assalamualaikum. Nama saya Kalista dan ini Apa namanya? Naura. Naura. Kita mau apa hari ini? Kita mau Perang makanan. perang makanan. Jadi hari ini kita mau coba snack-snack keju ya. Oke. Iya, kita mulai dari yang harganya paling murah dulu. Ini paling murah. Wow. Tunjukin teman-teman. Ini guys. Namanya apa itu dibaca? Ini namanya cem-cem. Wow. Cem-cem namanya cem-cem guys. Namanya cem-cem. Bagus gak itu bungkusnya? Tak menurutmu? Menurutku sih lumayan. Lumayan ya, bagus lah. Iya. Yang disuka apanya, Mbak Naura? Kejunya. Kejunya. Tak lihat tenang. Oke, itu harganya 5.900, beratnya 50 gram. Jadi itu kalau beli sebenarnya ada 3 pilihan, ada udang bakar, balado sama keju panggang. Itu yang rasa apa? Ini yang rasa keju. Coba, keju. iya. Coba sekarang si Mbak Nora bisa buka nggak? Coba. Kuat apa enggak? Dikit. Ya apa cara dibuka pakai tangan. Iya. Wah, Mbak Kalista berarti coba. Ini loh, Dek. Keren. Gak bisa berarti dari yang lain. Coba diambil. Iya, itu bentuknya. Wow. Ini kayak jajan pilus tapi ini yang besar. Aduh. Oh, apa? Atos. Kok lugu sih? Keras ta? Mbak Nora ya apa rasanya? Manis apa asin apa? Asin. Ada asinnya sama ada manisnya. Asin sama manis. Gak pedes tadi. Enggak. Akhirnya enak. Yuk. Ini jajanan baru nih. Yes, produk baru. Jadi tapi selain itu kan pilus. Dia ya bikin itu ono makaroni, ada makaroninya. Rasa balado tapi sambal mantap, pedes-pedes tok tapi. Tapi lah di Alfamart tadi mau ikut tak ya? Kayak juta ya. Sing balado sama udang bakar kan enggak ada kan ya? Ini guys isinya. Banyak apa sedikit? Menurutku sih banyak. Nah, coba diingat rasanya nanti dibandingkan sama yang lainnya paling enak sing mana. Oke. Pinggir dulu sih. Pinggiran dulu sih. Sekarang kalau sing termahal sing kedua itu Ciki Snack. Banyak. Ada guys. Ciki ball. Ini kesukaanku. Ini kesukaan aku waktu dulu. Waktu kecil. Bukan waktu kecil. Kalau kecil belum ada kayak gini. Itu kalau ada bagus mana gambarnya sama yang pertama tadi? Kalau ini sama itu sih masih bagusan yang pertama. Coba dilihat aja dibandingkan dari yang pertama. Oke, balik. Itu jajan yang paling lama. Jadi dulu itu nggak ada jajan kecuali itu namanya Ciki. Jadi snack-snack. Jadi dulu itu nggak ono. Itu yang pertama kali. Makanya sekarang kalau mau beli mesti beli Ciki. Padahal namanya bukan Ciki kan, mungkin namanya cem-cem atau apa. Tapi kalau beli pasti beli Ciki karena pertama kali di Indonesia itu yaitu Ciki. Aku tahu Ciki. Ciki apa? Nah itu lama itu dari tahun 1090. Wow. Terus pernah bikin hadiah namanya Tasos itu. Kalau dulu kartun itu yang zaman dulu terkenal ada namanya Looney Tunes. Nah nanti ada gasing, gambarnya dalamnya itu paling terkenal. Jadi Ciki yang pakai hadiah yaitu
Yang pertama kali itu snack yang pakai hadiah ya Ciki Balls sih. Saya coba dibuka. Susah. Kalau buka ini nih, ada cara saya buka kalau yang ini. Oh gitu. Itu berarti gak ono kliki-kliki buat buka ya. Mungkin tangan licin habis mau mencet tadi. Kena minyak. Ada, kamu tahu coba. Itu panjang tuh. Aduh, Laura gak bisa guys. Cara bukanya aja betul. Oke, mana? Coba. Jangan dimana? Jangan dimut. Pak, sakit. Tapi itu isi alat. Aduh, susah banget guys. Wow guys. Dari Ini tadi udah. gak bisa. Itu dibukakan aja guys. Duh, kamu sini. Tak kelihatan. Jangan di sini aja. Wow. Baunya ini nyengat ya. Ya, ini bau terlalu nyengat ya tadi. Ini gak sepiro baunya, gak sepiro masuk di hidung. Kalau ini langsung bau gitu lah. Betul hamil. Wow, dalamnya gini guys. Kayak kemarin kita beli kayak gini juga. Ya, tapi yang kemasan kecil. Itu ada yang besar lagi, kemasan jumbo 200. Itu kan berapa gram itu? Enggak, aku. Itu kan 55 gram. 55 gram. Harganya kan 6.500. Dek itu di antara 4 itu yang termurah kedua. Kalau dibagi sama gramnya ya. Oke. Tapi pas kemarin waktu pandemi dia bikin kemasan jumbo 200 gram, berarti 4 kali lebih besar daripada itu. Wow. 4 kali guys. Enak mana habis yang pertama? Ya, aku bantu. Coba taruh atas saya ya, Bobo. Mendung gede. Enak? Mana orang? Kalau yang pertama tadi itu kayak lebih keras. Kalau yang ciki bol itu lebih mudah digigit. Gigiku sakit. Terus menurutku rasanya masih enakan yang ciki bol. Gigiku sakit. Gigiku sakit. Ya. Terus yang ketiga itu lebih mahalan lagi. Oke. Ini yang paling mahal ini. Hah? Smack ring. Namanya itu ninja. Ninja. Ini di sini tulisannya Smack Ring. Jadi ini tuh kayak. Saya coba gak kelihatan Mbak Nora. Satu. Kasih lihat Mbak Nora gak kelihatan kemajuan. Mbak. 1, 2, 3. Loh, kok 3? Ini guys. Kok 3 ya? Bicacanya 3 atau 4. Oke, ini begini kemasannya. Ayo coba buka Mbak Nora. Kalau ini menurutku lebih mudah karena lebih melengkung. Tidak boleh digigit ya. Ya, bukan gitu, gini. Satu pegang sini. Gitu. Satu pegang sini. Kurang ke sana. Masih boleh. Ya, pegangnya di sini. Minyak gitu. Udah, bye. Oh, harus pakai untung atau apalat pakai. Bukan licin banget. Sulit ah. Berarti yang paling gampang malah sing itu ya, cem-cem itu ya yang paling gampang. Bukan Taruh di karena atas saya loh, ben dimaem
Ade, kayak suka sing mana? Sing paling suka sing mana? Bukan, Cecer. aku kan kalau habis pegang makanan kan selalu kayak ada licin-licinnya gitu lah. Ini sih baunya gak sepiro. Menurutmu ya? Masih kuatan bau yang ini menurutku. Ciki. Yang ciki bau. Itu baunya lebih menyengat. Ciki bau, ciki bau. Asik. Ya. Mungkin ini disebut Smacks ring gara-gara bentuknya kayak cincin ya. Ring kan artinya cincin. Tahu? Kayak gini dalamnya. Itu sebenarnya kamu ngerti nggak potato snack? Ya. Sing bikin itu sama. Jadi namanya PT Pacific Food Indonesia itu sing bikin sama. Dia bikin itu dulu itu double decker jajannya tapi nggak terkenal. Akhirnya dia sekarang bikin 2 jajan namanya Smack Ring. Terus satunya Mr. Potato. Wow. Sing ada tempatnya toko besi sing gitu lho. Oh. Ingat ah? Sing gambarnya kayak kentangan apa bisa lho. Ayo. Ya itu sing bikin sama. Aku pernah nyoba dan rasanya ya kembali. Lah Smack Ring ini ada 4 rasa. Keju, barbecue, sama cheesy barbecue tapi campuran. Sama cheese flavor. Ini yang cheese flavor. Iya, cheese Tuh flavor. ada tulisannya. Cheesy flavor. Ini yang di sini. Banara enakan mana? Sing enak sing mana? Paling enak. Saya lebih suka yang ciki bau, guys. Nah, ini saya sebenarnya lupa aku. Itu yang paling murah dewe ya sini. Aku suka ciki bau. Namanya nabati sih. Ini soalnya campuran dari nabati. iya, harganya itu 4.550 gram. Ini menurutku yang termurah, guys. Iya, termurah itu. Beratnya berapa ya? Itu dulu itu bikinnya nggak langsung besar loh. Kamu inget nggak dulu Pak bikinnya pertama itu nabati wafer itu. Wafer tapi sing rasa keju, nabati. Nah, itu yang pertama, mari ngono terkenal kan. Terus akhirnya bikin Ricis Factory. Ricis Factory itu yang itu loh, yang Kentucky, kayak ayam goreng Kentucky tapi ada saus kejunya. Oh iya. Iya, pernah makan kan. Ono sing warna hitam-hitam tok. Iya. Sambel itu. Nah, itu sip itu ada 3 rasa, ada yang Ricis, Richoco, sama roasted corn flavor. Jadi rasa yang jagung, rasa Ricis. koko sama Ricis. Ini ada tulisannya. Coba Mbak Nora buka bisa. Iya. Sulit ya. Itu. Soalnya ini kayak lebih kecil tuh. Ya, sesuai. Nih, Bisa kan? Ini. Wih, pasti. Setelah nyoba ini kok makin suka yang Smacks ring ya? Aku suka yang keju tuh. Coba Mbak Nora yang itu coba. Tapi sebenarnya kalau keju, yang paling keju banget yang mana? Ya, bentar. Kalau yang Smacks ring ini lebih kerasa manisnya. Yang Smacks ring itu lebih kerasa manisnya daripada asinnya. Enak. Paling enak yang mana sih? Ayo Mbak Nora, yang paling enak yang mana? Dicobain kita semua betul. satu-satu dulu, dicobain semua satu-satu. Mulai dari awal. Oke. Ini dua. Yalah, nggak cukup. Ayo, 1, 2, 3. Oke. Selanjutnya yang terakhir yaitu sip. Bentuknya kayak gini. Ini kayak kotak-kotak gitu lah. Kayak potongan nabati.
Oke, untuk perbandingan rasanya. Sing paling enak yang mana, Mbak Nora? Sing paling enak satu. Salah satu. Sing paling enak satu, ayo. Ini. Ini. Naura lebih suka yang Ciki Boy. Ya. Menurutku ada dua rasa yang aku sukai. Yang ini sama ini. Aku bingung bedanya apa. Ciki Boy. Ayah biar jajan ini kecil sama. Tapi kecil. Oke, aku suka yang ini. Cip. Karena ini rasanya lebih kerasa. Aduh. Berarti murahan tapi gak murahan ya. Itu miminnya di sana. Ayo duduk sih betul. Aku bilang mimpi tadi. Itu yang benar. Awas lupa. Ya. Menurutku yang ini enak, tapi yang Smack Sri itu kayak lebih membuat ngelak. Tapi kalau yang sip ini enak dan tidak terlalu membuat dahaga. Oi. Oke, berarti kalau Mbak Naura suka yang ciki, dipegang cikinya. Itunya, tempatnya. Maksudnya bungkusnya. Nah, itu pilihannya Mbak Naura, pilihannya Mbak Kalista. Sip. Nabati sip. Gambarnya lucu. Tapi beda-beda sesuai selera. Iya. Gambarnya lucu. Ini masih ada Ciki Challenge. Iya, ada Ciki Challenge. Dia punya Instagram. Di Instagram itu bagus. Jadi ono kayak teka-teki, kamu bisa lihat. Terus sekarang itu lagi ada cita-cita Apa? Cita-cita Ciki Challenge. Jadi kamu disuruh ngupdate cita-citamu jadi apa. Itu terakhir tanggal 2 April. Nanti pemenangnya dapat hadiah Ciki. 2 April itu 2 April. Jadi ini nanti kalau dapat hadiah. Dia sering bikin challenge Ciki daripada yang lain. Yang lain nggak ono. 2 Kalau ada April Instagramnya itu- atau websitenya nggak ada challenge. 2 April itu pas-pasan sama ulang tahunnya Naura. Iya. Ayo. Sekarang penutup. Mbak Nora, Naura penutup. see you later. Sana Sana nggak kelihatan. Itu harus alah. See you next See you time. next time. Dadah. See you next time. Subscribe. Oh ya, subscribe. Oke. Assalamualaikum. Welcome, dadah. Welcome, dadah.